Lena Om Dai. Jadi, ella, Cong. Dâremma perkembangan anu ya, sampè' ma' jân. Bâri' rèya è bungko, Cong, ya. Tamoy ta' ambu sakalè, Cong. Dhâddhi polana tellasan lèbât terros. Mending tellasan lèbât terros. Ambu sakalè tamoy, lèbât terros. Adâ' sè ambu. Dhâddhi osok sè nyambelli sapè. Ya, Gol. Nyambelli sapè. Oh, bu. Masalah tellor, dâ' remma masalah tellor, ya. Tellor. Masalah ghi' tellor ibu. Kerabân tadâ', tellor maju. Tellor berapa? Ini tellor, tellor jân maju. Tellor ghi' tellor ibu, ya. Pola ajâ mettong ting samènggu tellor sèttong. Hah? Ma' pas jân larang, jân tadâ' sè mellè kerabân, adâ' kerabân. Pola èsontikkaghi ka corona. Gara-gara PPKM, nom sebut PPKM dia. Anu, tekken sè kabellè bu'u tadâ'. Sè ajâ mading samènggu tellor duwâ'ân. Ajâ metto, pa' ta' larang, ah. Modâl tellor ètèk. Iyâ, boleh, ya. Ah, tellor ètèk. Lis, apa ya? Dari mana, Lis? Engko' mellè, 50.000 polè 16.000, polè 16 biji. Lah, ta' bisa. Awan tellor ètèk. Kenapa sih mangkèn tellor? 2.800. 1.000 lah, Ji. Mellè sè. 1.000 lah. Mellè sè. Kan polè 16 biji. Kita jamu lu torot. Aja, aja mon adâ' remma. Kerapna tadâ'. Aja mon beli kopi. Aduh, kerap tadâ', angin jelep. Tengah jantungnya. Makan sudah ada. Kontakan nang langgar bânnè apa? Bânnè sèran 11-an, sèran yang mati. Aduh. Iyâ, kèna jokin, kèna live, maghi jokin, tadâ' kerap, live, Lè'. Rengget, rengget. Live. Petteng ya, petteng. Mon karo ngakanan tansah nempan. Ngambâ' nempan, orèng lèbât èberri'. Ta' osa mellè. Ngakan apa, no? Ngakan apa-apa, ya, kor orèng lèbât èberri'. Tapè èberri' lèbât. Bânnè èberri' jhâjhâna, èberri' lèbât, karo soro lèbât. Èberri' kakanan. Bânnè èberri' kakanan, èberri' lèbât. Mon sè ngakan mambu majâr. Bânnè embong ètotop kabbhi semakin. Ya, orèng èpaposang, èpalèng-lènglèng. Iyâ, Nam, ya. Mon entara ka Dimas, entara ka Niaga ada, ya. Mana salè bâjâ lor Sumenep, ya? Salè bâjâ soto, ya. Enjâ', èpelekkas. Kan èpeloros. Mon sèttong-sèttong ini kan jauh, èpeloros dia. Èpelekkas dia. Jadi mon entara ka Laos, salè bâjâ soto, ya. Jadi, repot, tuh. Aduh, lah. Paling lèlèng sih dia, mending. Paling lèlèng. Ya, jhâ' orèng sapèsowan, koro. Huh. Cè' mon orèng sè molè ka dâjâ, pas soro lèbât dâ' tèmor, jhân jhâu. Cè' mon sè molè dâ' tèmor, èpa bhender loro tèmor. Covid itu sebab betul. Mon dokter jhân soki sih dia. Peraturan, peraturan. Oke, oke, oke. Napa, Pak? Jelas. Jelas kali, no. Merona. Lah, kèna tokang kerrep, ya. Ada, lah. Aduh, kemma tellor larang, kerrap tadâ'. 3.000. Ah, trenan tadâ'. Kerrabhân tadâ', ya. Trenan tadâ', kerrabhân tadâ'. 3.000 lah. 3.000, 3.000 tellor kèna. Pamodhâ'ân, pamodhâ'ân lor-telloran. Karep rèng juwâl tellor ya, adâ' remma. Ma' pajhât dârâ kerrabhân jhân larang. Mesen banyak pajhât entar. Rèng bâdâ kerrabhân modâ. Berarti jhâ' bellè. Mon menurut bâ'na, dâ' remma. Jhâ' bellè kabbhi pakopak. Jhâ' bellè, ya. La èyaterraghi tellor makè kan 200, ya, la èyaterraghi. Kor la bellè, la jero jamu dhibi'. Dhâddhi sapè la sendi jamu. Nah, sendi jamu ka bâdâ kadhâng bhâreng. Ya. Cè' lebur ngeramon kan 3.000 jhâ' mellè. Jhâ' mellè, mellè gitu. Toro' la èyaterraghi, la posan tukang tellor, ah. Jamuna dâ' kapor. La dâ' kapor, macem. La dâ' kapor, macem. Toro' ibu, itu kau ni, lagi pas, sampai. Ini nama kita, teh jamu, ya. Aduh. Pahanang gina beri ampe satahu. La, la, la. Oh, ya Allah, aètek, Lè'. Pèssè jhâ' malarat. Kemma bherrâs. Bhâko nemmen polè, biyasana biaya 1 juta la 3 juta nemmen polè. Bhâko ghun kalani coklat, mara song nongkol. Mara song nongkol. Jadi nanti bhâko nemmen du kalè, bâri soko aja. Apa yang soko, tak? Bah, bânnè ghi. Kemma bherrâs bânnè tadâ' sè ka tana. Sambi kerrèng matè. Sambi kerrèng matè. Dina munggu kerrèng matè jhâ' ngo' nyombhâng, ah. Tembak patè dhibi'. Aduh. Bân ngoro'. La. Sè anyama beras kelas nyellip. Mangkana jhâ' poko mangkat malolo kaulâ. Kol 7 mangkat, kol 9, kol 10 mangkat terros. Ting sak tadâ' sarèng. Ting pasaran sotekos. Kamu nyantel tagan matè polè. Dhâddhi mon rèng matè, pas ta' osa asèrraghi. Adâ', matè polè. Nih, anu, lè ta' ro-toro' ka laènna. Aja dikit ke be. Pokokna mon kalottagan loudspeaker, orèng la sial ngètèk atèna kabbhi, matè, rè. Matè la. Innalillah. Innalillah, ya Allah. Anu, obrolan anu dikit. Menyereng blokir. Obrolan PPKM. Kira-kira dikit ada yang nyela, Mat Sahid. Ada. Kira-kira anu. Bekal jual sampe lah, temen jerina. Obrolan PPKM. Kita boleh keluar, jangan langsung. Sè binè ki. Mbak Beni. Mon anu, Pak Ahong ki anu kuki, minat kuki. Kok temen jeri? Keluar, tak izin. Novi and Jerry siapa keluar? Novi and Jerry kan bisa. Ya Allah. Nèser ka Mat Sahid. Iya. Nah, iya, tak tahu saya kok. Lah. Kan anu tuh pas sakit. Anyama anu. Lah, kan sakit, sebetulnya sakit. Terakhir. Sakit abit. Dan yang ketapang, mari jiwa sakit. Abo mah nyegghâ. Oh. Dhâddhi pola bâdâ tellorra kalèng sè tèyang. Kan bânnya'. Pas toro'aghi bâng tellor ajâm kan larang. Tellor kalèng, tellor bilis. Nemmo tellor olar. Nemmo tellor bârâkai. Apa tellor? Apa tellor? Balap. Dhâddhi bân maè panotopan, pakompak tellor jhâ' bellè. Dhâddhi bân maè, ngono to, no? Sing la tao tellor, pakompak tellor jhâ' bellè, mungkin kan 3.000. Otang. Ah. Pokokna mon 3.000. Pokok mon tellor kan 3.000, dâ' pangerrap kabbhi, jhâ' bellè. Mon ta' bellè polè, mon kan 1.000 bellè. Lorot, lè padâ ghimeng. Cè' pèssè tadâ'. Kerrapna tadâ' polè. Mangkè bâdâ kerrap pon, mangkè 3.000 lè, ma' bellè. Lorot mangkè bucco' la, jhâ' tellor jhâ' bellè. Mon ta' bellè bucco', nyampe samènggu. Aduh, wis lah. Dâ' remma tellor. Ta' ajhâ' mon sapè polè kok, tellor kan 3.000. Iyâ. Ada. Tellor astrolog, dinah kita santa'. Kok ta' larang aja, sè kabellè jual aja, mah. Iyâ. Bellè tellor. Mon temmo dâ' budi, makè ta' adâ' ta' ngènèng kerrap sapèna. Corona. Coba tellor kalèng, weh. Mungkin tellor kalèng. Ya, jârèya kènè yu-yu aghellâ' malolo karo. Aghellâ' ya, jadi sapi ya. Apa ta' tabangan ngesen, gun kelar mulai sapi. Kena. Tampang ke tellor mon jadi ya. Wah, ta' gila. Mangi mikir mellè tellor, jâ' pangarè' bhidhâ kena. Mèya nè ngubu sapi pangarè', apa mikir mellè tellor. Ini cek jual. Aduh, lah, mekadè. Oh, bini jârèya kan baju kada. Bungkus. What? Entar mellè tellor, ya, ngarè' gigi buru marè. Men, men, men. Wah, makan tuh, yuk, yuk.